This one dey pain me. Kedu ife mere unu ọgụ? You can't even when you come behind, you're crying, you're crying. I want to this one now. Everybody just You can't be here, she's crying and you're crying. What's this problem now? I don't even see the pikin for eye. Hello, my people. Lemon second wife don get miscarriage. Guys, una know say I first dey tell una say this thing na prank, because this one no be real again. No be real. They just set up the whole thing na prank, na content creating na im dem dey. Dem dey create content na im dem dey do. This thing no be real. God, I no know if na real. For real, God no dey sleep. No be say I dey happy say the woman get miscarriage o. This Joy, you no fit dey make another woman dey cry make you dey happy. As far say you just come for nowhere, you dey give another person sorrow. If na real na e be o. So you dey give another person sorrow. God no dey sleep now. If there that man no be your own, you no go fit born for there. You no go fit born for there if na real. Like this picture wey e dey here so, una see say Lemon dey kiss Joy tummy. If una look this belle well, if you don be mom before, you know say this lady don first born. If you check the stretch mark wey e dey her belle, she don first born. Na person wey just first get big belle, she don first born before. Na those stretch mark na the one e don first take born pikin before, na im dey all those her belle. Be like say she pump the belle come out. I believe say na prank. I strongly believe say na prank. But if na real, karma na Joy receive so. If na real o, I no know, but I pity her. I pity her because she too get bad mind. Okay, make una see Lemon now. You dey cry say you lost your baby, and now see wetin you dey do now. You dey accuse your first wife say na wetin her big mommy talk na im make your wife get miscarriage. You dey okay, Lemon? See your senior brother sef. That one no dey behave like senior brother. Wetin say be name? Whether na Alex na im be name, I no know. These people, eh, dem dey racist. You no like Yoruba woman, your family no like Yoruba woman. Wetin you find go where Yoruba woman dey? You yourself no like Yoruba woman. Wetin you find go where Yoruba woman dey? Why you no go find your Igbo person marry? Wey be say you come marry the poor girl now, you want to dey suffocate am. You lost your baby. For you to dey cry now, okay, you dey mourn, you dey cry. Wetin come concern your first wife for inside? Wetin come concern wetin one una dey quarrel, one una tell each other? The one wey you tell dem call, the one wey dem tell you na where the woman use vaccination take talk. Now you come dey accuse now say na wetin her big mommy talk. You don dey accuse now, na that one I wan fight for now. Una just arrange the episode well, very well. For me, I get 80% say this thing na prank. They just set am up just to take cash out. Na be wetin I think. Okay, see wise man dey try to cool them down. Even he dey talk now say Mary no dey house. That means Mary no dey house wey all these things dey happen. According to the Lemon, he say Joy fall because she dey careless. Or na God punish am. Na God punish am. You no fit dey make another woman dey cry. You wan come born, my husband, my husband. Just come, you wan chance person comot for road. If na real life, say na truth. If na truth, na wetin you deserve na you see. But na the innocent baby wey una come bring come comot later. Na that, na the baby na I pity for. Because Joy and Lemon, they deserve each other. I no believe say belle dey for the first time, because first mom belle, e no dey big like this. If you don first born before, your first belle as a girl, e no go big. Be the time wey your belle go come take dey big, na that time na e go be before people go know you wan born. Second belle, the same thing. Na the third belle na e dey big like this. As I see this belle, I know say this girl don first born before. Other many say people dey pack picture come out, dey pack, dey carry pikin come out say na she first get am. Or Lemon know say this girl don first get belle before, don first get pikin before. E dey okay with am. E dey okay with am because these people, they don dey use people head take dey play, I swear.